Kailanman pagtabang kung Joey Idol ko. Tudi sa GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa kabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa. Tudi sa GB, angat ang lahat sa Global Albay. Ang programang ini ito sendo sa karayan po at kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-iribay-iba naman kita sa Gudyan na alas 5 nin hapon. Sa nganing magro-restorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Ang programang ini atong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Sa lado technical si Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez. And sa gabos na mga nakatutok sa traditional radio, sa man kita mapaduman sa paagi ka na DCGB News Online, sharing man sa DCGB app, sa paagi man ka na social media. Kami po gabos, nagpapaabot sa endon in pangungumusta ngunyan na hapon na ini. Sige, so diretso na po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa. Bali ngunyan ang pang duwang aldaw kan campaign period, ano? Kasuwapon formally nagpuon an 45 days campaign period. Pero kulang yan. Taday man pwede magkampanya Huwebes Santo, Biyernes Santo, and Sabado de Gloria. Yan. So, 45 minus 3, 42. Yan. Kanya-kanyang gimmick. Tabi, kasuwapon, may mga motorcade, may mga proclamation rally na inimbitaran sa mga aspirante and pig-encourage sa mga supporters na magsabay sa enda. Ano? Ayan, kanya-kanya nga ni. May mga bisita sindang kinarua. Ano? May mga banda, mga parakanta, mga artista, etc. Ayos baga. Ayos baga pag-araw kayo na, no? Ayan. So, ngunyan, na second day, kanya-kanya ng yan ng house-to-house campaign. Yo? Ayan. Depende sa endang mga sakop na lugar. Ano? Kung for provincial position, ayan,
of course, senterong probinsya. You know, for board member, kada district. Yan. Sa local, susakop man indang lugar. Ayo? So, dakulong niya naman ki mga sabit na nga ni kayan, puro an mabuot. Ha? Puro mabuot. Kaya, may mga M, 3M, 4M, baka 4 million o 3 million, o di mabuot, makadiyos, makatao, matitiwalaan, etc. Yan. Sabi nga na Kasubago, duman ako dyan sa terminal sa Legazpi, may mga nakaurong ka ng mga persona, sa mga nagtrabaho sa terminal. Dahil man akong pamidbid. Nagturo tambay man ako doon. May pigalat akong mga ali sa Happy Island. Sabi ko, burubantayan ko sa terminal. Sige, may istorya ko. Napapag-ururunan. Siyempre, araw kayo ng mga sitwasyon. Yan ang politika ang priming issue. Yan. May mga reactions hindi. Kung ano-anong reaksyon. Mananangod sa mga kandidato. Sabi nga gatong parating na kimani. Manangya ka mo dyan. Mani. Hindi napapag-uron-uron ang politika. Awinda nga sa inda. Ngunyan nga, minbid ka. Tama agad kiboto. Pag nagpakaluwas na nga yan, inda nga kung minbid ka pa. Iyo. Mga mabuoton nga yan. Iyo. Pero igwa man ki mga nagdadaralagan mo niyan na talagang sincero. Sincero. But sabi yun, susenda mga pangako o tubuninda and bako siya nangunyan na mamidbidan ka. Tayo ki mga kandidato na pag nakaluwas, ang sistema is bibalikan ninda sa mga lugar. So iba, pag nanggana na alimbawa, maili mo na sinyan tarpaulin, salamat po. Day ka na babalikan kung siya na barangay. Magirulingan naman ka mo after 3 years. Ikaw nga ki mga nag-aspirar, maski daog, nagpapasalamat. Bibarala ka ninda sa ibang mga lugar. Na para magpasalamat manggararay. Ayan, Ikaw kaya ang kiaro kayo ng mga yan ang tao. Yan, ang tunay. Ayan. So, laumon tatabi na ang mga ini, padagos na malibot sa mga buru-barangay, to encourage the people to support them in this upcoming midterm election. Ayan. Natural yan. Makikipag-ampangan, makikipag-abrasa sa Indo. Ayan. Sige sana. Panagdan sa Indo, sige. Dahil nyo pagsaraduan ki pinto. Dahil nyo pagsaraduan ki gate. Sige lang. Ang sistema kayan, after house to house, pagkabanggi, may caucus sa barangay. Yan. Although, ining mga taong ini, aros nagpakalibot na sa mga lugar na sakop ninda. Before pa, na campaign period. So most likely, kung magpa-caucus, mapamidbid gilayon, malatag kan sa indang mga programa. So, kita tabing mga tao, adalan tang maray kung ang sa indang mga pangako or mga programa, doable or tuga sana. Arin ang feasible. Buti yun, pwede mangyari. Tayo ko ki mga aspirant ngunyan na nagdadaralagan, lalo na ang mga incumbent, na igwa na kinaginibuan. Reality versus promisa. Iyo yan.
dakol na mga mga malinaw na plano o na ini nangyayari na ngunyan or ongoing na ngunyan. Unlike sa iba na tuga pa siya na. Ano? Tuga pa siya na. Kung day manggana, of course, day man. Ano man nga? Day man nga ako ng gana. O, so tuga ako siya nang ito. Ayan, ano. Okay. So, expected to. Mga makusugo na pati. Mga makusugo na kaya pati. Aw, iyo. Makusugo ng sound tracking. Ha? Ayan. O baka bago ang genset or ang baterya. Kaya, mga makusugon. Ha? Mahilig na. Law mo nindo na sige ka ng parasad-pasad. Digdi sa tuya. Iyan ang mga political jingles na naladangong nindo. Yun na yan. Sagod banggi igwa pa kayang ki sigian rarabas digdi sa sentro. Ayan. Okay. Sige. Bueno. Kasubago mga tugang nagkaiguanin Unity Walk. Ayan. Tanganing kumbaga kasabay na duman o kuya Solidarity Walk and pagpirmanin covenant para sa matrangkilong perdean. Ayan. Yaon duman kasubago sa pagtiripo na ito sa mga kandidato. Ayan. Magayon po ini o magkaigwa kay Peace Covenant. Ano? Tanganing masiguro na ang mga ini masunod sa pinagbubuot kan Commission on Election and to ensure na magiging honest, orderly, and peaceful election digdi sa tuya. Ayan. Okay. Magayon bagadi. Magayon pag-araw kaning nagkakaiguanin mga kasunduan ining mga kandidato ta. Ayan. Nagpirmahan pati. Ayos baga. Maski sa na LGU, igotabi kaning ginibo. Nailin ko naman sa post. Yan ang si Kong Joey, si Mayor Alfredo Garbin, kan ako Bicol, si aspirante para alkalde Hisham Ismail, si dating Congressman Kitoko, and iba pa. Yan. Nagkasararo sinda na magpirma duman sa covenant na ito. Yan, ano? And like manner, sa iba man ng mga LGU, arugma kayan su gineribo. Arugma kayan na magpirma. And we are, kumbaga, dapat na kung ano ang nagkapirman duman, iyo ang masunod. Ayan. Mako? Magayon magapag-araw ka ni nagkakasurundo. Maski pasinda ngaya may mga kalaban pag-abot sa pirlian, pag-araw kayo niyo, nagkakasaraw sinda sa sarong common goal, which is to achieve peaceful election. And the people will decide kung sisay ang karapat-dapat na magkapot nin poder. Ano po? Yan. Kamu natabian na bahala. O, ni magadigdingan ni. Nailin ko digdi sa daraga. Rayaon digdi sa mga
aspirante. O, di, ayos baga. Ha? Ayan daraga ito. Sa ibang, sa Pulanggi, Rayaon man duman, sa Mayor Adrian Salceda, si Majority Candidate Giselle Salceda, si Kinatawan Kongkong Salceda, and all the rest. O di magayon, pag-araw kayo ni, di man ki problema pag araw kayo ni na nagkakasararo sinda, sa saro man sa nang kamautan na maging matrangkilo an sa tuyang perilian. Ano po? Yan. So, ralaban ki karawat sa na ki ano yan, magturugang or mag-aramigo. Garo itong palarong Bicol. Yan, pigapod na yan ang spirit of sportsmanship. Dapat igo kita kayan. Ining mga ano yan. Ining mga araw kaning ang election baga garo masana ini karawat. Ano? Karawat may mga magralaban-laban. Yan. Ni menos na kita ma-engage sa mga maraot na karampanyahan. Kung sabihin, ang mga pangaratak, dai. Ang kaipuan tais, ilatag mo, ibiklad mo, kung ano ang sa mo mga plano. Sa banwa. Yo? And sa mga tao na ang magsasabi kung arin na mga programa an pwede. Yo? Yun yan baga ang sistema. Sabi ko nga ni, ano yan, garo ka para tinda. Paano mo makukonbinser sa mga parabakal na magbakal kan sa imong produkto? What I mean is, ining produkto, sa mga programa mo, sa mga plano mo, ano, is it the doable or feasible or talagang mangyayari? Di ka mag-offer kay mga programa na di man kaya gibuhon. Sa mga imposibleng mangyari. Ano? Yun yan. Dapat sa mga programa na kayang gibuhon or gigibuhon or ginigibo na. Yun yan. Tadakul mo yan kay mga programa na ongoing na. May mga budget na yan. Iyo po. Okay. So, good luck tabi sa mga yan ang ano nga rin kayo ni mga aspirante na sige na ang relibot-libot ngunyan sa mga buro barangay para mag-inganyar nin mga tao na magsuporta sa enda. And may the good men and women win. Ayan, ano. Okay? Sige. Araw mo, kanya-kanyang mga style iyan kung papaano ang sistema. Iyo? Dahil sa na maggamit kay puwersa, tamaraot man yan. So, karawat na patas. Ano? Fair play. Kumbaga. Siyempre, difficile kung alimbawa dahil ka man nailalatag sa tao, no di ang narauton an sa imong kontraryo, bako sharing kayan dapat. Mag-ururon ka mo sa plataforma sana, sa programa. Ano? Iyan. Tanganing, sa mga tao an maatid-atid kung ano ang
mga dapat konsisay na pwede ano ang mga plano mo? Yan. Ano ang sa imong programa to alleviate the flight of the people? Yan. Taaros ko niyan para rayo ang mga plano ninda, trabaho, negosyo, edukasyon, kung ano pa. Aros puro para rayo. Depende na sa yan sa paliwanag ninda kung ano ang gusto sabihin ninda kan sa indang mga plano. Iya po? Okay. Sige. 27 minutos po makalampas ang alas 4. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Uyang na matean, dinaramong karahan. Ito hasta ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, ako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Okay, alas 4:30 na po. Nagbisita si Kong Joey sa Manito. Ang sabi niya, marahay asin makatutuan na serbisyo an simbag ko sa tiwala asin si suporta na pirminindong pigtataw sa kuya. Yan. Ini po ang taramo ni Kong Joey diyan sa Manito. Ayan, nagduma naman sinda sa Manito. Totoo po ini, na araw kaning mga programa na gigibo ni Kong Joey at gunyan para gobernador kan probinsya kan Albay. Nailing man, namamatian man, bako lang sa Manito, no di takumoan Manito 2nd District, no di pati sa ibang mga banwaan, ta si Gov Joey baga, dati ng gobernador, kan mga nakaaging taon, bago siya nag-kong, then mabalik kitaray, ta sabi nga ni Kong Joey, may mga programa siya, kan panahon na siya gobernador, na ipig-implement, kan na siya makatapos kan termino niya after 9 years, so mga programa niya, then napig-inchindi, kan mga nakaaging administrasyon. So ngunyan, ang plano niya na ibalik giliyon ito. Once na siya makabalik man dyan
sa Kapitolyo Provincial. Very, kumbaga, pinakinabangan itong mga programang ito. No, di nasustiniran kan mga nakaaging administrasyon. So, ang sabi ni Kong Joey, na kung siya pala doon, na makabalik dyan sa Kapitolyo, itong mga programa niyang ito, ibabaralik niya ito. Para mas na pakinabangan kan mga albayano. Dakol na mga programa. Yan. Okay. So, yun ang mga dapat na isaalang-alang kan mga namamanuaan. Onyo, 3 minutes ago. Ang post ni Kong Joey, Alter Energy, to invest in 150 megawatts wind farm in Albay. Yan. Iguana. Iguana, ki ma-invest. Alter Energy, kumaga Alter Energy, to invest in 150 megawatts wind farm in Albay. Kan magkaiguanin pagtaripon dyan sa ICR, Ibalong Centrum for Recreation, sariining wind farm na naunabihan ni Kong Joey with the video presentation at sa kuryente. So, kasasaro baga, nagkaigwanan groundbreaking dyan sa Barangay Duunaw, Ligao City para sa panibagong Aleco Substation. And ibabalik Sukulyat Substation sa Daraga. Pero ang megawatts man ito na ipoprovide yan. Itong sa Duunaw will serve 3rd District of Albay. While ining sa Kulyat, digdi man sa 2nd District to include Bicol International Airport. Yan. Nakonsigir ang budget kan ako Bicol Party List. And of course, sa tabang man ni Kong Joey. Si Kong Joey baga, buda si Kong Saldi, nagkakapot ini kay mga darakulang puder sa Kamara de Representantes. Si Kong Joey sa House Ways and Means Committee, si Kong Saldi before sa APRO. Tarabang-tabang sinda makakonsigir nin budget. So alay ko tabagadigdio, may problema. Para ma-resolveran ang problema sa kadabes brownout, nagbugtak nin mga substation. Yan. Okay? And hopefully, pag nagkatarapos ining mga project na ini, baka lamang dahil na kita magburo-brown out. Taan, kung dahil kulang ang budget ninda, para mas na maremedyoan ini mga problema ta. Okay. So, kung na ini mag-operate na ini mga substation, I think may mga investor na willing na mag-invest sa tuya. Saro sa mga problema kan mga investor is ang supply ng kuryente sa to. Kaya dahil siya na nakakadigdi sa to. Pero kung maremedyoan yan, gayod dakol ang madirigdi. Okay. Ini pong Alter Energy, ining sa wind farm, nauna biyan ini ni Kong Joey. Na ang plano kay ni Tata Nems, ibugtak dyan sa upper barangay kan Ginubatan. Kundi ako nasa sa barangay Bulolo. Alangkaw na yung area ngayon. So, ano yung pigapod na wind farm? Ngunyan baga, ang mga source of energy ta is, it's either na geothermal
Ha? Igo kita kipigapon na hydro, o yan sa tubig, ha? Sa katanuan sa baga, hydro ang pigagamit naman, ano? Yan. Di sa tuya, geothermal ta, so sa Tiwibo da, so sa Bacman. Ining wind farm, paros. Paros. Kaya dapat, sa taas yun kang bulod, ibubugtak. Nangyari nini sa Ilocos. Ha? Sa Ilocos, baga tatanems, ang source of energy ninda, iyo po ang wind farm. Anong wind farm? Okay na? Nagkaigo ki trip off ito. Ha? Uyugon mo yan. Yan ang problema nga ni kanali ko. Yan. So sabi tayo, ining wind farm na ni mga tugang, sa Ilocos, sigwa na kayo ni. And somewhere in Rizal. Ano po ini yung wind farm na ini? May mga nagkairiling mga darakulaon na ilisi. Darakulaon na ilisi. Iyo yan, sigan, garo electric fan. Pero, iyan na wind farm na yan will generate energy. Iyan. O di, wind, kumbaga, igo kita ki geothermal, di pa kita rin igo ki hydro, and ngunyan wind naman, sa paros. Kaya, dyan sa Bulolo, sabi, makusok ang paros dyan. Pig-adalan iyan, bako yan karaw-karaw, basta kasi na mabugtak dyan. Bako, pig-adalan iyan, na, ano nga, makusok ang paros digdi, na pwede makagenerate ki energy, o inadalan, pwede pa lang nga, o igwa na ki ma-invest, tabi, alter energy, ma-invest na digdi sa tuya, sa Albay. Ayos, ano? So, ano yan? Promesa or mangyayari? Mangyayari po. Yan. Bako yan, uto na nag-igwana ki ururon. So, itong alter energy, ma-invest sa to digdi. So, but sabiyon, igwana po ki mga prior na ururon, mananungod yan. Di, dagdag po iyan na investment digi sa tuya, and makakatabang para mas na ma-resolveran ang problema tadigdi. Once na magkaigwaman ang ki operation, di igo kita ki alternative source of energy, which is iyan a wind farm na yan. Dakulaon pong bagay yan. Yan. Siyempre, si Kong Joey na nga niya nagsabi, na ano na yan, o yan ang mangyayari yan. Bako? So, pasalamat kitang maray. Ta in due time, mangyayari iyan ng mga programang iyan.
Tayo nga na ibig sasabi ta na salamat tabi, Ma'am Shi. You are the best and the West. Ayan. Sabi ta nga ni, mga tugang, ang connection from the main source, which is the national government, down to the lowest barangay, yaon. At kung bako siya na sa national government, no di, sa ibang mga investors, maray na itong may koneksyon. Kung dahil ka magkikoneksyon, magparalaom ka sana sa budget kan LGU, dahil ki mangyayari. Dapat na igwa kang koneksyon sa gobyerno, buda sa pribadong sektor. Na may ganyar mo na mag-negosyo, mag-invest digdi sa tuya. Yan. Si Kong Joey baga, sa ibang nasyon, may bidono nini. Malangani, konsultan siya naman sa South Korea. Tapos sa iba pang mga nasyon, midbid siya because of his expertise. Yan. Kaya makusugan sa iyang koneksyon. Yan. Kung mag-source out, madali because of his connection. Bako lang duman sa national government, no di sa iba pa. Yan, ano? So, mangyayari po yan pag-abot kan mga aldaw, digdi sa tuya. Lalo na kung yaon na siyan makabalik sa Kapitolyo. No? Sa maabot na mga bulan. At yaon ang programa. Magayon, malinaw, doable na mga programa. Ano? And mga plano. Iya po? Okay. Sige. One, sa nagkakaparang minutos na natatara digi po sa tuyang programa, may natapos pa sa natabi so Bicol Meet. Bicol Meet. Kan mga panahon na napod kan Bicol Meet. Ngunyan, giniribo na palarong Bicol. Yan. Ayos baga. So host sa Legazpi. Maugmahon si DepEd Regional Director Gilbert Sadsad. Grabing pasalamat niya kay Mayor Alfredo Garbin kan Legazpi because successful so hosting kan Legazpi. Maski sa alipot na panahon in preparasyon. Sabi nga ni Director Sadsad, grabe ngayang pasalamat mi because sinalo kan Legazpi so pag-host kan palaro. In a very short period of time, January sa nagayod, January, tapos March ginibo so Bicol Meet. Nagtao pa kay funding so LGU, ginamit sa pagbakal nin mga sports equipments and iba pa. Ngunyan, sabi ni Director Sadsad, naiapot, sisingya tabi ang host kan palarong Bicol 2026. Day kinagbid, Tata Nems, day kinagbid next year. So ngaya, Legazpi Gararay ang ma-host kan palarong Bicol 2026. Tasusursugon, muyaninda 2027. So ibang mga SDO, School Division Office, day man nagsasayo mag-host yun. Ito mapagal. Ang pag-host. Una nindo kayan. Kung ang LGU kabrot man ang budget, mapagal. So most likely, ang napalarong Bicol 2026, Legazpi Gilayon
an ma-host. Magayon sa performance, magayon sa hosting kan Legazpi. Sa nakaaging ano yan ang nakaaging Palarong Bicol 2025. Okay? Sige. Ngunyan, may mga nakauron kita na mga athletes. So kasusaro, nakauron ta from Barangay Binisitahan, Bakakay. Ano? Pig-replay ta bagay ito. Ngunyan, si Carlo Orlina, kanwebes baga, pig-replay ito, na first time niya mag-entra sa Bicol Meet, nakagold tolo sa low hurdles. Masupgo na aki. Pero Team Albay siya. Yo? Sa date na ali sa isla, maski nga kan mga panahon kulang ang sa iyang training, and yet nagpursige siya para sa iyang pangaturugan na mangganan in gold medal, and first time niyang makawat duman sa palarong pamansa. Kansarong aldaw, kasuod igwa man kitang nakauron na babae, grade 10 student from Iriga City. Si, ano itong nga ito? Na lingawang ko, Awa na apelyido. Taw-taw, ano? Ayan. Nakauron mi ini kasuwapon. Kung baga, papaano man siya na-engage na magkawat kibilyar. Sabi nga ni kaniba, kung ako ngaya matali, sa eskwilan ako. Tama niya ako. Tapos yung mga medyo ngaya, yan ang denghilig sa eskwela. Sa bilyar mo mailing, bilyaran. Kan mga panahon palaan, pig-aaranap iyan kan mga, mga teacher, kung sarain, nagpaparatarambay yung mga aki. Yung pa na sa bilyaran. Okay. So, na-interview mo ini si Pambato kan Iriga City, na iyo man ang magiging Pambato kan Bicol sa palarong pambansa sa lado nin Billiard Girls Division. Take it away, tabi, Mr. Martinez. Awa po. Ano po? Precious Kathleen Awa po. Precious Kathleen Awa. Awa. Anong AWA? AWA. Awa. Talagang may awa ang Diyos. Anong eskwelahan ba? Anong RNPBS po. Iriga City. RN. Rinconada National Technical Vocational School. Vocational School po kami. anong year mo na? Grade 10 po. Okay. Paano ka nahilig sa billiard? Mostly baga ang billiard sa mga lalaki. Paano ka na-involve sa sa kawat na yan? Bale dati po, may kapitbahay po kami, may kagsigil kang bilyaran. Tapos, nagiling lang po pag ako. Nagsusupport po iyo po. Tapos, one time nag-try po ako magkawat. Tapos, si Sarong maurag na player po duman. Take-influensyon po ako. Tapos, sinabihan po ako na may ano daw po. Ano to? Potential. Opo, may potential. Tapos, sabi daw po, ipadagos ko na lang daw po. Sayang Ano daw po. pagkakawatan mo? 9 ball or may mga 9 ball tournament ba gan, sir? Ano po? Bali, dua po kaya itong kategory pag sa palaro. May 8 balls po, tapos may 9 balls. Girls category po. So, kapos na mga ayan ang kalaban mo, dinaog mo? Iyo po. Ngunyan, dahil ka na makawat naman sa lawag, anong mga preparasyon na bibibuon mo? May sa dire ka mong billiard table o nakikakawat ka lang? Mayo po kami sa diring bilyaran, pero may sponsor po akong nagsusuporta sa ko. Na may pre-practice po ako. Anytime po ako pwede mag-practice naman.
Tapos tinatabangan niya po ako Tigabos na kaipuan ko para mag-improve lang po ang tira ko. Nag-intra ka man sa mga local competition sa Bilyara? Iyo po, pero may po ako pinapa-interest sa mga local para daw po mahal sa ang tira ko. Tapos magtaas pa daw po lalo. Willing kang makalaban si Bata Reyes? Depende po sa idol. Idol po kaya. Pirang oras ka nagpa-practice kaya pag Pag ano po, ang minimum po kang practice ko, 3 hours. 3 hours ang oral daw? Opo, 3 to 8 po. 3 to 8 hours. So, dahil mo na-apig ka rin kaya ng pag-eskwela mo? Ano lang po, pag may eskwela po, night practice po ako. Night practice. Pag uli ko po alin eskwelahan pa, mga 5 p.m. po, dirito na po ang bigyaran para Ano ang sekreto kaya na sa pagiging pagtumbok, na maging makuha mo talaga ang secret? more practice lang po para makuaga mas na ano. Yan ang mga pagpabanda baga na kung sa hindi pa duman ang mga bato na yaro na Ayun po. Na nag-eskwela ka, dara mo permiso tako? Dahil po, Ano yun, ma'am? Anong dararo mo pag-eskwela ka? note po. Sige, good luck sa inyo. Salamat, Be. Good luck sa laban. Ayan. O, di, yugon mo yan. Ano? Pambato kan iriga. Okay. Kasuod man, tabi, for the first time, napalaban so Ligaspi kontra sa Naga sa boys basketball. Maigpit kimaray. So, laban. Ligaspi represented kan Cat College, while Sunaga City represented kan NCF. Yan. Puwerte so baralbalan para siyempre sa endgame mas nagkakabin tayo sa NCF because may mga veterano na sindaduman na player. Yan, talagang haloy na nagkakarawat. So at least naka-silver sa Ligaspi. Pero sa boys, girls secondary, champion sa Ligaspi. Represented kan Orosite. Nakauron ko so head coach kan Naga City or NCF. Dati man ining player kan NCF before. Yan, grabing kaugmahan. Na for the second time, back-to-back champions sinda, they will represent again Bicol sa palarong pambansa duman sa uyan ng Lawag City. Ayan. Nakauron ko si Coach Alwin Amargalyo kan Naga City team. Okay. Pwede na tabi, Jerome. Home court na kalaban din sa championship Kumbaga, best of the best, napagkahirap sa elimination ng Cabos Championship. Kumbaga, wala naman madali Siguro, nadala ng mga player, yung mga veterans, yung mga player. Kasi alam sa player ko na nandiyan pa is yung naglaro pa last year sa palarong Bicol. And yet, siguro, experience nila, ginamit na lang siguro nila this championship. O nailing ko sukawat, medyo talagang close fight. Nakalawang ka mo sa last quarter, dire-diretso na. So ano po sa instruction mo naman sa mga aki? Sinabi ko lang sa mga players ko, in the last quarter, sabi ko last push. Kasi sabi ko, please, wala na. Kung natalo tayo dito, wala na palang bumansa. So this is the time na ipakita natin yung best natin. Kung nanalo tayo, buka natin yung reward natin na palang bumansa. Okay, sir. So, mapalaro ka mo sa Lawag City. Ano po ang mga preparations na gigibo considering na magabat ang NCR, Calabarzon, Visayas, and Central Luzon, tabi? Siguro sa sipag na lang po siguro kasi magiging ano tayo dun little giant na tayo dun kasi yung mga kalaban natin talagang malalaki na systematic. So, never from province. Siguro ano na lang, yung conditional ng mga player, talagang yun ang ilalaban natin. Okay. At sabi po kan DepEd na aside kan na team, winning team, pwede ka mo magpakitulong import. Yes po. Ano, may napupusuan na kamuduman sa mga kalaban? Mostly talaga sa yung kalaban natin. Isa naman sa Legazpi. May number 1 prospect, yung Palyes. Palyes. Big man. And the rest, Moron Guards,
we're checking pa kung, kasi marami. So pipili talaga kung sino talaga sa kanila. Ay sabi, may kukwao na taga Sorsogon. Yung pa yung ano namin, Number 4 da. yes, we're not informed sa meetings. So kung ano man yung advice ng DepEd dito sa atin sa Region 5, pero follow. Because it's lahat naman ng players deserving to help the team. And not to help the team, the whole Bicol region. Ano sir yung ngaran mo tabi sir? Alvin Jan F. Margal po, Coach Alvin. Alwin, Coach Alvin Margal po. talagang ali ka sa NCF dati? Yes, from NCF po ako. Diyan pa ako naglaro din. Yeah, okay. Sige. Thank you, Tabi Sir. Okay, so yan, si Coach Alwin Margallo. Okay. Kasubago sa closing ceremony dyan sa ICR, tamang-tama na tuparan ko si amigo, si Dan Murillo, na iyo ang Provincial Sports Coordinator kan DepEd Albay. Who happens na ang Albay, kan panahon ni Kong Joey, Pilimean overall champion. Diyan papigigibo ka to sa uyan ng ginubatan. Ka nag-host kita. Pero after several years, nawara. And only this time na naman, na nabawi ta sa Corona as overall champion sa palarong palarong Bicol. Yan. Okay. So, sabi nga ni, after 11 years or more, the last gayod is 2014 and 2025 ngunyan, di 11 years. So, yaon yan si amigong Dan. Ay, dito pala na ipailing siya subago. Ay, ibalik ang taon na sabi, itong so after kay Coach Alwin Murillo, tamay nakauron man mga akong fan, ama siya kan player, kan NCF, aram niyo, sabi nga na kaniba naman, ang nakadaog niya sa Legazpi, mga taga-Legazpi. Ako na, taman. O yung mga players nga kan NCF, mga taga-Legazpi nga yan. Niya ako iyo. Kaya maugmaon sa ama. Ama kan saro sa mga players kan Naga. Taga-duman nga na sa Muya. Si Jacob, si Nas Jacob, taga-duman sa Muya. No, di, nagkakawat sa Naga. Siyempre, maugmaon sa ama. Ano niya ako, palawag ka, garo mga magastuson. Daungunta daw si Dondon Jacob, tayo nang makan sa mga players kan NCF, aliputon mo sa dito. Pero tabi, Jerome. So, kunyan tabi, na po sa'yo mo kaya? Manager ka, mo? Supportadores lang. Kunyan, ang masasabi mo ka? Back-to-back laging champion sa Tigers. Talagang mawala naman natin. Mawala talaga natin. Okay, so yan. Ngunyan, si Sports Coordinator Dan Murillo, nakaurong ka man kasubago dyan sa ICR after ka na closing ceremony. Yung nga niya, pigsabi ta, na na-regain ta sa Corona. Paitano tabi, Jerome. Ito ka mga kakaurong ka man yan, ang Albay Schools Division Sports Coordinator. Nakulaon na bagay na after 11 years, nag-champion giraray sa Team Albay. Si Mr. Dan Murillo, yun yan sabihin ng pinakamaurag mo niya na napa-champion sa Team Albay. Dan tabi, ano sa mga preparation na pigibot ang niya na after all those 11 years, nakabalik sa Albay so overall championship tabi? Talagang natigaw kami ng mga programa na talagang mapakusog sa mga atleta sa ibaba. Dahil yung kang sports club implementation, sa mga sports na pigibo minsan na ito pigibo ulit sa mga school dahil kang sports club. So sarang ito sa naging dahilan na medyo nag-iwa kita cool ng mga participation ng mga akin sa sports. Then nakapili kami kimaray ng mga atleta, nagkagawa ng mga lower miss, nagkagawa ng palarong panlalawitan. Then we conducted training. Kasi nga 60 days, 30 days lang yun, nakatabang kimahay kasi talagang nasa puso ang mga taga-Albay na mabaway kiraray ang
corona as champion sa sport. Bali tabi dan na sa Laoki 30 aldaw na training talagang very rigid. Nagsusunod kami ng programa for 30 days. Ang gusto kong taon importansya itong tabang na ginibot ang eskwelahan. Bako man gabos na athletes nag-training talaga sa in-house. So gabos may team events, nag-ano sila nag-training sa school, nag-training luwas sa Muya. So ito tinabangan ito ng mga school, tinabangan ng mga trainers, na makaigwa ka ng 30 days training man sa, nasabay di man sa Muya. Kaya ito sa collaborative effort na tao sa Albay, especially our school head, our trainers, our coaches, na talagang nasa puso sa programa, sports program ng Albay. Kaya we have a very supportive naman ang superintendent, ang samuyang management sa taas, talagang all out, and ang samuyang acting governor, ang PGA, talagang nasalit. Talagang gusto man nila talagang tumabang para mapaabang ito. Mostly tabi dan sin nangawat so Team Albay. Anong mga events? Distributed man, pero saro sa mga makusog na kang Albay is arnis. Arnis, swimming, first time mo niyan yung namin, wrestling. Pinulusog sa wrestling. O almost gabos na events nag-contribute para dumakul dumalang sa muyang medalya. So, bako man sa talaga sa sarong event kasi full delegation kami. So, nakatabang itong mahay na kada event nagtabang na mag-contribute sa overall standing ng Albay. Kasi complete delegation ng Albay. Gabos na events, igwa kami. Kaya sa kadakulan, siyempre, gabos man nagbukat mo para aram ko man ang makusog ang ibang division. So, nakakalamang kami piliit kasi complete delegation kami. Yung competitive man sila gabos. So, pag purdo kami ibang division na dahil sila, kami igwa pa kami kasi complete delegation ng Albay. So, ngunyan tabi dan siyempre as overall champion, mostly kan mga delegates, mga athletes na ipapadarata from Bicol to palarong pambansa sa lawag Ilocos Norte. Ano ang mga preparasyon considering na garo sambulan sa na naman ang duration kan bago magpalaro? May plano na kami ni Dex sa Legazpi. So pagkakain ko kami ng mga division training. Siguro after ka mga graduation na yan, we will start para naman kung sa po yung mga coaches, mga napili talagang day man sila dapat magpundo, sayang si momentum ng mga athlete. So we are planning to conduct siguro mga 15 to 45 o 30 days training with pagkakaroon ng pambansa. Collaborative effort din ang tapos na division kasi selection man din may mga alis sa Alba, sa Legazpi, halos ko sa division. So kanya-kanya muna kami. Sa mga selected ko sa pambansa, sa ibay ko yung mga training. Anong muna, bago kami mag-ibang original para din momentum kang mga. Okay, nakaunabi kasi si Acting Governor Glenda na sa mga medalist lalo na sa Albay, natawang si incentive. Ito na, we are preparing the payroll. 532. 5,000 sa gold, 3,000 sa silver, 2,000 sa gold. So kung pirang gold po na ako, times 5. Na sa mga team events, Iyo man, kung ano man na-receive territory, man ma-receive each yan each. Opo. Okay. Nagkaunabi si RD na kay po anda kan mga SDO na waki kung mag-sports academy tanganing mas matrain ang mga athletes, may mga potential. Ano din sa kuya, ikaw magkaya? We are preparing for the maabot-gaan, so maano kang region, ma-recognize ka region ang academy kang Albay. Yung kami siya ka. Ma-start na kami mga taon. We are on the last phase ng preparation. Ma-start kami sa athletics. Siguro mga 12 athletes na muna. The next year, para importante kayo kasi focus yun sa not only in sports but also academics. Separately ang training na sa sports. Ang taon talaga panahon sa sports plus panahon man sa kuriko sa mga subjects. Okay. Dan tabi, baka may mo yakang pasalamatan bagi sa efforts na nita aram ko ikaan na mamayo ka ng anoan. Enot na enot ang provincial government of Albay. I'm very thankful sa aking vice ko.
provincial government employees na nasa likod ng pagtabang sa Muyang. And second day sa Muyang Superintendent sa Muyang SDS na ito, mayroon sa Muyang Chief, very supportive pa sa iyo. And so the most na taga-division office na nagtabang, ang tuloy sa Muyang technical staff na nagtatrabaho almost 24/7 para lang magkatabang sa mga hockey. Then sa tuyang mga coaches, sa tuyang mga officials, technical officials, kada event, na all out ang suporta sa mga coaches, sa mga hockey. Tapos siyempre pasalamatan ko kasi dahil kumanyan pa rin magiging solo, it is a teamwork sport siya eh. So dapat kanya-kanyang trabaho, collaborative yan para sa sarong goal na maging success naman sa mga pangarap pa sa mga hockey. Kasi may mga pangarapan yan, may mga team yung mga sports. So we are only here to help and to guide them properly. Tama. Masayang ang pag-iulog sa sport. Masayang kasi minsan na naman yung maging elementary, maging secondary, maging sa sport. So that's the best time for them na ma-realize that sports is very important. Pagkulang naman yan sa araw ka na competition, sabi nga rin naman, sport is also about attitude, it's also about discipline. Kami naman sa sports, ang ano is we want our children to play. They want them to play. We want them to have fun. Diba ba ang play baga is right when we sa hockey. We should let them play and we should let them enjoy. Kasi yan ang dapat kalitaw sa mga hockey. Yan ang kamay yan ang programa kang hockey. Okay, salamat natin Mr. Dan Murillo at sa tuyang DepEd SDO Provincial Sports Coordinator. Maurang talaga yun eh. Bueno mga tugang, diyan po natapos ang presentasyon kan sa tuyang programa 2D sa GB ngunyan na Sabado. Thank you and happy weekend po sa Induga Boss. Sa indung nadangog ang programang 2D sa